Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pram bet hmâo uêñ kơ lan tơlơi dlan. Lăng kơ čăm gru mơsăp ơi khua păn kâo. Mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, kiăng kơ anai mơi mơdah hăng tơlơi yet lê. Ră ruai lu kơ tơlơi ană tring ta ră anai tŭ rŭng răng. Tui mơi phrâo hmư̆ mơ̆ng anih čar Việt Nam hmâo tơlơi ră ruai kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp kơnuk kơna kiăng tui wai laih dơ̆ng lŏm ta hăng tơlơi ñu kiăng ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta huĭ mơ̆n ră. Čăm abih bang tơlơi anŭn lĕ ñu thâo hrơi rŭng, ñu thâo kơ tơlơi arăng kiăng tui duah tui tơña kơ bruă kơ ñu, wai lăng kơ ană ƀuôn sang rơnŭk rơnua lĕ kah. Yua anŭn ñu huĭ mơ̆n wa. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơ mơi kiăng yet lê, pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang lĕ ră ruai, brơi tơ ih anăm rŭng răng, anăm ƀlơ̆ng bơngăt, anăm huĭ hyưt ôh. Yua kơ tơlơi anai lĕ ñu srăng hmâo. Yua hơget lĕ hmâo lĕ? Hmâo abih bang bruă ñu ƀlŏr, ñu mơdĕč mơdar, tơlơi Yuan lĕ arăng či tui duah. Tơm ñu ƀuăn krŏng ƀơi anih pô ƀuôn hơkŭm prŏng. Yua anŭn wa. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih anai wa, lu ƀu djơ̆ sa čô mơi ôh, lu kơ met wa, khua mơduôn, ayŏng adơi, plơi pla pơdah nanao kơ tơlơi kơ ñu prai kơ ană ƀuôn sang ta. Pơdah nanao kơ tơlơi ñu mă lŏn ala, čăm piêng mă krư̆ ană ƀuôn sang ta, ƀu hmâo tơlơi soh, ƀu hmâo kơnăl hơtai ñu ôh, ñu ngă. Yua anŭn tơlơi anai hmâo sĭt, ñu či pơkra, ñu či tuh nua kơ abih bang ayŏng adơi ah. Anŭn anai met wa, kơ tơlơi anai mơi mơtă brơi ih, brơi ih ƀuh klă, thâo pơmĭn. Ƀing ih anăm huĭ, lĕ anăm rŭng răng, lĕ anăm kơjăt ôh. Kơ tơlơi anai či hmâo sĭt, tơlơi anai či ƀuh klă, abih bang bruă kơ ñu hmâo mơdĕč mơdar kơ tơlơi hăng arăng. Ñu ngă kơ ană ƀuôn sang, arăng či ngă kơ ñu. Tơlơi anŭn ñu hmâo yơh. Hơnai ñu tui ñu ngă kơ ta. Mơ̆ng hlâo dih tui. Ñu tui čăm, ñu tui krư̆, ñu tui lŏm ta tơlơi ngă sat kơ ih. Samơ̆ ñu arăng, ñu tui mơ̆ ñu ngă. Arăng či tui duah tơña kơ ñu. Bruă hơget ñu ngă. Yua anŭn met wa, tơlơi anai arăng mơi hơ̆k mơak, arăng hmâo ƀuăn krơ̆ng. Ƀing rĭm čô dŏ kơ tơlơi kơnăp hmư̆ soh sel kơ tơlơi anai. Arăng tui duah kơ tơlơi soh kơ ñu ngă. Hơget mơnuih Tây Nguyên ñu ngă tơ ih. Ƀing ih puh đuaĭ ñu, čar đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Lĕ lŏn ala ñu tơ ih mă. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ kơ ñu, ñu gih kăn brơi lĕ, hiư̆m pă lĕ. Anŭn met wa ană tring. Brơi thâo klă kơ tơlơi anai. Anŭn lu mơta mơnuih ƀơi lŏn ala anai lĕ, kâo huĭ. Kâo ƀu khĭn lĕ, kâo ƀu khĭn hiăp, kâo ƀu khĭn tơña. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn, sa tơlơi yôm mơta mơ̆. Ƀu hmâo ôh met wa. Tơlơi anŭn pơrơngot kơ ană čô ta pô. Pơhuĭ hyưt kơ ană ƀiă kơnung djuai ta pô đôč. Anŭn mrô sa kơ mơi mơtă tơ ih met wa. Brơi tơ ih đaŏ răng laih ta anăm huĭ kơ tơlơi răm plư, anăm huĭ kơ tơlơi Yuan čŭt tơdrŏ ôh. Brơi tơ ih thâo krăn ih pô mưn. Ih jing krăn ih pô mơ̆ng pă ih kơbiă. Tơdah ih sa čô mơnuih tơbiă mơ̆ng Hà Nội dih, tơbiă čar Mi, lu čar mơkăn ih tơbiă dih lŏn tăp ngơ ih huĭ ñu năng yơh. Yua ih dŏ mă mơ̆n mă mơ̆n lŏn arăng đôč. Pơ anai sang ih pô laih, hma ih pô laih, lŏn ala ih pô, sang anŏ ih pô laih kơ ih dŏ huĭ. Anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi mơtă brơi tơ ih. Brơi tơ ih thâo pơmĭn, lăng klă anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi anŭn. Bruă samơ̆ sĭt arăng tui duah tui tơña. Ƀu djơ̆ arăng lui đôč ôh. Yua dah bruă ƀu djơ̆ bruă anai. Sui thŭn, yŭn blan, lu kơ rơwe kơ ană ƀôn sang amĭ ama kơnung djuai ta. Ta ka ƀu djai brơi kơ tơlơi lŏn ala ta pô ôh. Ta ka ƀu djai brơi lơi kơ sang anŏ amĭ ama ta pô. Samơ̆ hmâo ană Jrai pê ta pô, Jring Jrai đe pơnat, anai djai brơi kơ arăng đôč. Ƀuh arăng rai anai djai brơi hŏk tăm yơh. Hŏk anai djai pơ arăng. Yua hơget mơi pơhiăp lĕ ta hŏk anai djai pơ arăng mĕt wa. Ƀu yơh. Prăng rai, ta nao ngă tơhan Prăng djai pơ mơ̆. Djai pơ Prăng. Mi rai dơ̆ng. Ngă tơhan kơ Mi, djai kơ Mi mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Mi wĭt laih Mi. Mi wĭt laih. Pơ hiư̆m pă lĕ. Tŭ hăng Yuan dơ̆ng, ta nao djai brơi kơ Yuan mơ̆. Yua hơget ta pơmĭn mơ̆, yua hơget ta ƀu djai brơi kơ lŏn ala ta pô. Ta ƀu djai brơi ôh kơ ană ƀiă, amĭ ama kơnung djuai ta pô, nao djai brơi kơ arăng nanao. Anai hlơi soh mĕt wa. Ta pô soh. Ƀu hmâo pô hlơi soh kơ ta ôh. Yua dah ta pơmĭn lĕ ta lĕ jing sa čô mơnuih ƀu hmâo plơi pla ôh. Ƀuh Mi, ta nao kơ Mi. Ƀuh Prăng, ta nao kơ Prăng. Ƀuh Yuan, ta nao kơ Yuan. Anŭn tơpă anŭn yơh. Ta ƀu pơmĭn ôh kơ ană ƀiă ta. Hlơi pô ñu lĕ kâo pô yơh thâo kơđi čar. Kâo pô yơh khăp kơ ană ƀôn sang. Ta ƀuh ñu djai brơi kơ ană ƀôn sang ta. Hơnai arăng lu kơ amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang ta ih ƀuh yơh. Tơlơi kơnăp tap. Djăp čar djăp anih. Tơlơi rŭng răng. Tơlơi čŏk hia. Tơlơi rơmon pa. Tơlơi kơnăp tap. Tơlơi pơkah phung. Tơlơi pơneč druă. Tơlơi pơdjai mơnuih. Tơlơi ñik ñak. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn ană čơđai tŭ mă. Nao hăng bruă tơlơi kơđi čar, bruă tơlơi gum gôp, ƀiă đôč ƀu hmâo. Ơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai. Ƀing ih ayŏng adơi, mĕt wa, tui ih dŏ čar Việt Nam, ih kơ dŏ tơlơi kơnăp. Ƀing ih pơmĭn. Ƀing Mi, ƀing ayŏng adơi dŏ kơdŏp wơr laih tơ ih. Mơi hmâo wơr ôh ană tring. Samơ̆ mơi ka ƀu hmâo tơkai kơjăp. Ră anai mơi dưi pơhiăp, mơi dưi ngă, mơi kiăng dưi gum gôp. Mơi kiăng thâo kiăng pơlir. Mơi kiăng ƀing ta thâo čuă ngui, thâo pơlăng dăng drơi. Mơ̆ng anŭn ta hmâo tơlơi dưi, ta čơp krap kơ ta. Tơdah ih nao kơ khối Mi arăng tơña tơpul ih. Ih hlơi mơnuih hlơi, tơpul ih tŭm čô kơ mơnuih. Ih khŏm tơña. Anai tơlơi anŭn lĕ ta ka hmâo yua hơget lĕ. Yuan pơčŭt dơ̆ng ta pơkah mơai dơ̆ng ta pă ta pô yơh. Yuan cộng sản pơčŭt ta mơ̆. Yuan đảng cộng hòa pơčŭt ta mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ ôh Mi dơ̆ng. Ka ƀu lĕ Jrai dơ̆ng Jrai, Đê dơ̆ng Đê, Bahnar dơ̆ng Bahnar dơ̆ng. Pơčŭt dơ̆ng ta lu mơ̆. Yua hơget ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi anŭn rĭm thŭn rĭm rơpăn ơi yă plơi pla ta djai yua kơ arăng laih. Ta ƀu pơmĭn ôh ta pô. Ta dơ̆ng nao ngă pơ arăng đôč. Hmư̆ arăng brơi prăk 1 tỉ, 100 triệu, 200 triệu. Anŭn yơh. Tăp năng arăng brơi kĭ tŏ kâo hĭ ŏng ayŏng adơi ƀôn sang ta ih tŏ kĭ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ta ƀu thâo ta hlơi ta. Pơdjai dơ̆ng ta pô lĕ. Rŏh ta ƀu pơdjai, pơdjai ta ta pô. Tơlơi ta ƀu hil, hil dơ̆ng sang anŏ ta pô. Anŭn mĕt wa, kơmơi kiăng yơh lĕ ruă ruê brơi tơ ih mưn ƀuh klă. Hơget ta či. Anŭn tŏ mơ̆ hrơi anai, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t anih čar tač rơngiao. Wơ̆t amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang, tŏ anih lŏn čar tơpơngư. Brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn, sa pran sa jua. Laih anăm weh đuaĭ, anăm kơdŭn, anăm huĭ kơ phung roh ôh. Ta lĕ jing pô phŭn lŏn ala ta pô. Ta ơi yă amĭ ama ta hmâo phŭn laih. Yuan bruă thŭn 75 đôč, trŭn tŭ tar lă ƀar ta. Ih thâo mơ̆ yap anih lŏn čar Việt Nam tơ arăng yua Yuan, ñu yua Yuan năm tư. Mă mơ̆ng thŭn 54 đôč ñu trŭn. Dŏ ta hlâo ta mĭn. Trŭn anih lŏn ta mĭn ta lu ta mĭn. Mŭk anŭn. Samơ̆ ƀing dân năm tư anŭn lĕ Yuan, ta lĕ Yuan Nam anŭn. Ñu dŏ ñu hmâo phă tlê ôh mĕt wa. Yua hơget lĕ. Tlê ih brơi tlê ñu ngă ñu kăn ngă lĕ. Ñu ƀu ngă ôh. Ih brơi tlê ñu ƀu ngă ôh. Yua hơget, Ƀing Yuan Nam kơnơ̆ng ñu sĭ mlĕ đôč, ñu hơdip djăp, drơi čăt ih đôč, ih nao pơ čư̆. Ñu pia thŭng krem ih pơ čư̆ mơ̆n, ñu kĕnh nah hra ñu pia kăn krô ñu pơ čư̆ mơ̆n. Tơ anŭn phư̆ ih pha ñu ƀơ̆ng. Lĕ anai kăn ñu čoh lŏn Jrai, čoh čah Jrai, čah tlê tăp čang ngă đôč ană Jrai pơ đe pơnat ñu ƀu nao. Tlê khŏm rŏng tăp prŏng. Samơ̆ Yuan, Bắc anai hiư̆m pă. Ñu anai lŏn ih ñu ngă Việt Nam, hma ih ñu gŏ Việt Nam, ană ƀiă ih ñu čăm piêng Việt Nam, tui hlơi ñu kơ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ƀuh. Mông anai mơi kơ bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Dega News, kiăng čih hăng tơlơi yơr lĕ, ruă ruê brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn. Hăng pơkơdơ̆ng sa pran, nao sa jơlan, ƀiă sa ruă, lĕ ta gum gôp, sa tơlơi, ta jing bruă. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.